Qıymetli dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Biz can-yürekten toplanğan seyircilerimizni selâmlaymız ve men aşıqam bugünki musafirlerimiznen tanış etmege. Bugün bizde Ayudağ Çalğı taqımı, qıymetli dostlar, tanış oluñız. Ve aşqam degende, elbette, onıñ azalarınen endi tanış etmege isteyim. Münver ağa Qaraqaş bugün bizlernen beraber. Ayder Şaipov, belli truba ustası. Men soradım, işte, em Ayder bey yolbaşçılıq ete eken, em de Münver ağa kimerde yolbaşçılıq ete eken. Mına böyle Taqım bugün bizlernen beraber ve endi yaşlarımız, Ayder beyniñ oğlu, men añnağanıma köre, Alim bey Şaipov bugün trampetede çalacaq ve Enver Kaşev akkordeonda ve daa bir Alim Abibullayev klaviş aletinde ve endi adet üzre Cemil ağa Karikov elbette bizlernen beraberlikte mına böyle acayip taqım ile bugün bizler Yırla sazım programmasında acayip yır ve nağmelerni Biz çalacaqmız, siz ise eşiteceksiz. Birinciden endi Münver ağadan soramağa isteyim, ansamblniñ teşkil olunuvı nasıl, işte bu tarih, Münver ağa, nasıl siz toplandıñız, ne vaqıt asılında? Tarih aslıda eki yıl ögünde toplaştıq, Ayder dostumız telefon açtı mağa. Münver ağa, bir sostav tüzeyik. Zapayayım dep, urus sözlerinde aytılğan edi. Zapayayım degen vaqıtta bir fikir keldi aqılıma, Qalaycı degen ad, nam keldi. Qalaycı dep bir yıl namlanıp yurduq. Onıñ türküsi de bar, Qalaycı degen. Soñ balalar endi birinci basamaqqa ayaq basalar, iz basalar. Münver ağa, bu Qalaycı degen ad Adamlarnıñ aqılına pek yatmay. Öyle-böyle dep, böyle olayıq, öyle olayıq. Soñra Bağçasarayda yañı qavehane açıldı, Ayudaq namlı degen. Ernes arqadaşımız, Rustem ağamız, ağa-qardaşlar açtılar. Pek aytuvlı qavehane. O restorannı biz açtıq. Biz onda çoq toylar çaldıq, çoq elikler çaldıq. Öyle de o restorannıñ adından biz de Ayudağ olıp qaldıq. Bizden ögünde Ayudağ ansambli bar edi. Yusuf ağamız toplağan edi o ansamblni. O Ayudağ dağılğan soñ endi biz Ayudağ olmaq ne olıp Yañı qaldıq. Ayudağ dep. Yañı. Pek güzel. Eger, Münver ağa, siz özüñizden sorasaq, kemane qoluñızda ve muzıka nasıl başlandı, endi balalıqtan, bilmeyim, özüñizde var edimi böyle bir istek, ya da zorlap sizni muzıkağa yolladılar, bilmeyim, nasıl oldı bu? On yaşımda olğanda babam asılda garmon çala. Bugüngece garmonçığı bar. Bütün anam rahmetli keçindi kitti 84-nci yıllarda. Olar türküciler. Asıl soy-sopumız türküci, çalğıcılar. Soñ babam muzıka mektebine barmaya istemeysiñ degende, akkordeonğa. Evde akkordeonımız bar edi, Weltmeister degen. A, onı barmaqlay edim bir parça. Soñ muzıkalnıy mektepke bardıq. Anam alıp kitken edi rahmetli. Bir qaç aylar Muzıkalnıy mektepte akkordeon ocası yoq degende bayanğa berdiler meni. Bayanğa başladım, boyum yetmey, ocapçe darıla. Soñ çıqa-çıqa kitem, barmayım mektepke. Öyle da mektepten çıqıp kitkende ağlap, Bir kemaneci ocası, Mendubayev Reşat Nuratayeviç, o toqtatıp, sen ne uçun ağlaysıñ, dep ayttı maña. Bile-bile, bayanı çalamayım, ocapçe qollarıma ura. Kemane, Şikâyet ettiñiz, e? Şikâyet ettim. Kemane çalmağa istemeysiñmi, dep aytqanda, bilmeyim. Begensem çalarım, dep, klassqa alıp kirdi. Soñra Prosluşivaniye etti, çapiklerinen çaldırdı. S segodnâşnego dnâ tı budeş klass skripku izuçat. Ondan da muzıka ilâtı başlap kitken edi işte. Pek meraqlı. Men Ayder beyden soramağa isteyim. Ayder, ya ne içün siz işte Münver ağamızğa telefon açıp teklif ettiñiz? Bir-birini çoqtan Bilemiz biz. Çaldıq bir vaqıt, bir-eki toy. Öyle oldı. Anda-mında balalar şimdi özüñiz bilesiz, yüresiz. İ, qısmet oldı beraber çalmaya. Ve mına böyle acayip... Eki yıl yüremiz. Mına böyle acayip işte çalğı taqımı peyda oldı. Cemil ağa, birinci yır Suv aqar tınıq-tınıq. Bu endi sevimli halq yırlarımızdan. Evet, bu yır aqqında ne mümkün aytma. Eñ birinciden, eñ evelâ, elbette, o ğayet populâr bir lirik yır. Onı ve bizim ustalarımız sıq-sıq icra etti, sanadan çeşit türlü çalğı taqımlar repertuarına bu türküni alalar. Ne içündir millet sevdi bu türküni. Em sözleri pek işte böyle, e, yürekke tiygen içün, belki onıñ içündir. Münver ağamıznıñ icrasında, qıymetli dostlar, bugün biz bu yırnı diñleycemiz, Ayudağ taqımı, demek, icra ete. Suv aqar tınıq, tınıq, Aldı meni bir yana. Er kes tatlı yuquda, Men gezeyirem o yana. Er kes tatlı yuquda, Men gezeyirem o yana. Qıymetli dostlar, diñledik biz bu acayip yırnı, Suv aqar tınıq-tınıq, Münver ağamıznıñ icrasında. Ve Münver ağa, siz ikâye etken ediñiz, işte, bayanğa çalmağa qıyın oldı, kemanege avuştıñız, ocañız teklif etti. Ve, işte, mektep, muzıka mektebini bitirgen soñra nasıl oldı soñra ayatıñız? Muzıka mektebini bitirgen soñ Qırğızstan, şey, eto, respublikasında Oş degen şeerde muzıkalnıy uçilişşağa 79-ncı yılda barıp, anda Kirdiñiz. Kirdik oqumağa. Kemane boyunca, ya? Kemane boyunca. Öyle da bir yıl oquğan soñ, özüñiz bilesiñiz, armiya bar edi, odır, budır. Ya soñ askerlikte kene de muzıkanen oğraştıñız ya da başqa? Askerlikte büyük bir ştatnıy orkestrge tüştim. Dokumentimde yazılı edi, artist orkestra, truba. Asılda, birinci kursta oquğanımda Uzbek dramteatrına işke kirgen edik. İmtihanlar kitkende teatrğa trubacılar kerek, kemaneciler, Uzbek dramteatrı bar Oşta. Onda başlağan edim, kemaneci, trubacı. Truba kerek olğanda truba çala edim, asılda. Uzbek teatrları acayip teatr eken. O, simfoniçeskiy orkestr bar edi. Trubacılar yetmey edi, soñ bir dostum, endi uçilişanı bitirecekti, onı ketirdim yerime, men öyle aytuvlı trubacı degülim. Bir vaqıtleri Margilan şeerinde babam emcesi Alâğa degen usta bar edi, trubacı. Olardan bir şeyler ögrengen edik, olar qart adamlar olğan soñ. Öyle de yaşayış kite edi, studençeskaya jizn degen kibik. Demek, soñ arbiy hızmete varğan soñra siz anda truba çaldıñız? Anda büyük baraban, davuldan başlağan edim. Davul, bir yıl davul çaldım, bir yıldan soñ trubanı yavaş-yavaş ögrene edim. Andan soñ yaş bir soldatnı alğan soñ davulğa, öyle de Birinci karnetni çalğan edim trubada. Soñ qaytqan soñ kene de işte oquvnı devam ettiñiz? Qaytqan soñ oquvımnı devam etip, bitirip, bir qaç yıllar anda çalışıp, soñra Vetan areketi başlandı, keldik Qırımğa. Nevbetteki yır bizde acayip bir yır. Cemil ağa, ne aytmağa mümkün? Halq arasında aytalar, üç meyva, soñ aqız seniñ ne qazalı, ne belâlı başıñ da bar. E, doğru, Redvan bey, öyle de aytalar. Bu yır aqqında ne mümkün aytma? Elbet, bu yır bizge Türkiyeden keldi, lâkin çoq yıllar evel. Ve bu yırnı büyük ustalıqnen rametli yırcımız Fevzi Bilâlov icra etti. Men o zamanlarda Qaytarma çalğı taqımında Çalışa edim. Onıñ sesi qulağımda şimdi, şimdi de yañğıray. Şimdi de yırlay. O yırnı icra etti. Lâkin araştırmalar men yapam devamlı ve eski türk kitaplarda bu aynı bu türküni taptım, buldum ve Türkiyede o da çalına. O da bu yır biraz farqlı variantlı, pek populâr. Meraqlı bir yır asılında ve keliñiz, qıymetli dostlar, diñleyik. Bugün kene de Münevver ağamıznıñ icrasında yañğıracaq. Demek, eki adı var, Üç meyva ve Aqız seniñ ne qazalı, ne belâlı başıñ da bar. Şimdi bilecemiz, nasıl baş bar bizim qızımızda. Ah, seniñ ne qazalı, ne belâlı başıñ da bar, başıñ da bar. Ah, seniñ ne qazalı, ne belâlı başıñ da bar, başıñ da bar. Baş üstüne, Elifa, Elifa. Saçında bar, qaşında bar, yüzünde bar. Baş üstüne, Elifa, Elifa, Qaşında bar, saçında bar, yüzünde bar. Meyvalardan üç meyvayı severim yar, severim yar. Meyvalardan üç meyvayı severim yar, severim yar. Biri alma, biri da armut, biri nar, Yar yandım yar, yar sevdim yar. Biri alma, biri armut, biri da nar, biri nar, Yar yandım yar. Alma armut seniñ de olsun, yar benim yar, yar benim yar. Alma armut seniñ de olsun, nar benim yar, nar benim yar. Elâ közlü halim de qarışıp, yandım yar, yar yandım yar, yar sevdim yar. Elâ közlü halim de qarışıp, yar yandım yar, yar yandım yar, yar sevdim yar. Elâ közlü halim de qaşlı, yar sevdim yar, yar yandım yar, yar yandım yar. Elâ közlü halim de qarşı, yar yandım yar, yar sevdim yar, yar sevdim yar. Devam etemiz, qıymetli dostlar, yayınımıznı ve Münver ağamıznıñ icrasında biz diñledik bu acayip yırnı. Ve Münver ağa, siz ayttıñız, Qırımğa köçip keldiñiz, ya özüñizni kim oca dep sayasız bu halq yır mevzusında? Kimnen beraber çaldıñız, kimden ögrendiñiz bizim halq yır avalarımıznı? Aslı da mektepke barğanda endi birinci oca ana-baba ola. Er bir şeyden, terbiyadan da, özüniñ tilini ögrenmek de beşikten aytqan kibik. Mende türkü yırlamaqnı anam-babam ögrettiler. Ondan soñ endi cemaat arasına çıqtıq, elbet. Fevzi Bilâlov, Sabriye Erecepova, Rustem Memetovlerni pek diñledim, diskalarım bar edi. Soñ on yedi yaşında olğanımda Sadıq Sadıq aqay bar edi, usta Alim Alim Osmanovnıñ, Alim ağamıznıñ babasından çalğan edim. Olarnıñ davulcısı armiyağa kitti, endi Alim ağamıznıñ qardaşı, meni alğan ediler. Olardan, Sadıq ağadan çoq türküler ögrendim. Endi Alim ağamız Andijan oblastında yaşadıq, böyle Fergana dalinasında pek eytullı, aytullı çalğıcılar çoq edi. Olar kelse, bir daa biri bile-bile gruppa keldi, ana, Alim yırlay bugün, barıp onı diñley edik. Soñ Bilâl ağa bar edi, kemaneci. Çoq-çoq, olarnı aytıp bitirmeniñ çaresi yoq. No, asılda Sabriye Erecepovanı pek çoq diñledim. Fevzi ağayı pek diñledim, Bilâlov, i Rustem Memetovnı pek begenim, yırlağanı, o plastinkalar bar edi. Öyle de bayağı türküler ögrendik işte. Ve, işte, Sabriye Erecepovanı diñlep, onıñ o icra icra etken yırlarını da siz sevesiz icra etmege, demek. Sabriye Erecepovanıñ yırlarını bütün. Onıñ stiline baqıp, aşıqmayıp, tetamatından ögrenip, icra etmege de sevem bek. Adalar sailinde bu öyle yırlardan, e? Elbet, biz bu yırnı endi bir qaç kere icra ettik, lâkin bu çalğı taqım da istedi onı icra etmeye. Lâçare, adamlar pek seveler bu türküni. Pek acayip, e, halqımız da pek seve bu yırnı, qıymetli dostlar. Keliñiz, diñleyik, nevbette Yırla sazım programmasında Adalar sailinde yırı. Adalar sailinde bekleyürüm. Seni körmek içün da bekleyürüm. Er vaqıt öyle seniñ içün bekleyürüm. Menim şadiye, şadiyem başıñ içün. Er vaqıt öyle seniñ içün bekleyürüm. Benim şadiye, şadiyem başıñ içün. Adalar sailinde leylekler Sararıp solmaq üzre yapraqlar. Endi bize yaratayır qara topraqlar. Benim şadi, şadiye başım içün. Endi bizge mesken erler qara topraqlar. Benim şadi, şadiye başım içün. Gide, gide, gitmez de oldı dizlerim. Ağlamaqta körmez oldı közlerim. Ahı sana keçmez artıq sözlerim. Benim şadiye, şadiyem başıñ içün. Başın içün. Devam etemiz, qıymetli dostlar, yayınımıznı. Ve Münver ağa, işte, siz ayttıñız kimden ögrengeniñizni, lâkin men bilem, siz bunnen beraber, yırlamaqnen beraber, atta özüñiz de bir şeyler yazmağa tırıştıñız, doğrumı? Bir-eki dane türkü yazdıq, böyle. Bir dane türkü Palvantaş, Baqataş dep adını qoydım. Bu Palvantaş Andijan oblastında 47-nci yılda tatarlar toplaşıp o köyni qurdılar. Pek büyük bir neftepromısla, gaz çıqqan yerler. Anda tatarlar yerleştiler. Soñ episi öyle birleşip bir-birlerine evler qurıp, bugün Ridvanğa, yarın Cemil ağağa öyle toplaşıp, o vaqıt materiallar yoq edi, qamışlar, trubalar, nefti vışkalardan çıqqan trubalar arasına qamışlar qoyıp, yerdeki aqqan neftin toprağından qamışlar üstüne bastırıp, kiramet yerine, şifir yerine olğan neler, onıñ üstüne, endi bunda Qırımğa kelgen soñ adamlar bir-birine alışıp, Anda sen noğay, sen bağçasaraylı, sen tat, öyle şeyler olmadı, episi bir oldı, bir ağa-qardaş kibi oldı. Onıñ meselesine bu türkü doğuldı, fikirler keldi. Endi bunda şaqadan olsa da, qaşanalar da, sen yalı boyusıñ, sen noğaysıñ. Soñ av urusçağa keçeler, özüniñ tilini unutalar. Endi anda, nasıl aytayım endi tatarcasına, Qırımtatar pitomnigi edi. Koreysler de, uruslar da, uzbekler de, episi tatarca laf etken bir yer edi. Andan soñ Yangiyül, Çirçik, öyle kite edi. Onıñ içün mında Qırımğa kelgen soñ episi asretlik çekip bir-birine, bütün Qırımnıñ er bir köyünde bu Palvantaş degen yerde yaşağan adamlar anda saçıldılar. Onıñ içün de asretlik bir-birlerine çekkeni içün bu Fikir keldi, bu türküni men toqup çıqardım. Ya Münevver ağa, Palvantaş añladıq, ya Baqataş nasıl tüşti u yerge? Baqataş endi bu Sudaq rayonında, Sudaqqa tüşkende Taraqtaş degen köy bar. Yoldan tepeden tüşkende baqqanda o taş çıqa, Baqataş. Endi o Palvantaş da Taraqtaşqa oqşay amma baqa taşı yoq da. Onıñ içün de Palvantaşta baqa taş ne yapsın, Taraqtaştadır baqa taş dep öyle uydurğan edim. Ve men bilgenime köre, işte bu yır ziyadece şimdi Sudaq taraflarında populâr oldı, e, seveler onı. Baqa Endi taş olğanı anda içün. meni bilgen adamlar, aytacağım, bizim toylarda seyircilarımız, olarnıñ qulağında eki-üç yıldan berli anda bunda çoq, çoqça. Endi men bellesem, bu efirden soñ bu türkü tekarançıq. Kim bile, belki bütün Qırım boyunca. Bekim begenirler. Bekim. Öyle belleyim. Atta Özbekistanda eşitmesi mümkün. Şimdi, ve qıymetli dostlar, işte, teklif etemiz, keliñiz beraberlikte bu acayip yırnı diñleyik. Demek, Münevver ağa Qaraqaş özü yazğan yır, em sözlerini, em muzıkasını, e, özüñiz yazdıñız. Özüm toqudım. Palvantaş, Baqataş degen yır. Taraqtaştan köçürdiler, Çet yerlere ketirdiler. Eki bayır arasına Palvantaşa tüşürdiler. Qamışlardan evler qurdıq, Bir-birimize biz eller tuttıq. Qırımğa qaytqan soñra, Asret oldıq bir-birimize. Baqıñız, dostlar, Palvantaşa, Taraqtaşa beñzeyir. Palvantaşta baqa. Baqa taş yoq da, Taraq taşta baqa taş. Baqıñız, dostlar, palvan taşa, Taraq taşa beñzeyir. Palvan taşta baqa taş ne yapsa, Taraq taşta baqa taş. Palvan taşta yaşadılar, Ne de güzel köylüler. Ay seresle otuzdılar, Qurtlaqlılar taraq taş. Emareler, Bağçasaraylılar, Epsi oldı can qardaş. Emareler, em noğaylar, Epsi oldı can qardaş. Baqıñız, dostlar, palvan taşa, Taraq taşa beñzeyir. Palvan taşta baqa taş ne yapsa, Taraq taşta baqa taş. Baqıñız, dostlar, palvan taşa, Taraq taşa beñzeyir. Palvan taşta baqa taş ne yapsa, Taraq taşta baqa taş. Baqıñız, dostlar, palvan taşa, Taraq taşa beñzeyir. Palvan taşta baqa taş ne yapsa, Taraq taşta baqa taş. Baqıñız, dostlar, palvan taşa, Taraq taşa beñzeyir. Palvan taşta baqa taş ne yapsa, Taraq taşta baqa taş. Taraq taşta baqa taş. Sanki kerçekten de Palvantaşqa barıp keldik. Lâkin nesi, Münver ağa, aqılıma ne keldi, bütün Qırım bir Palvantaş olsaydı, güzel olur edi. Siz tizgen bir ülke, acayip bir ülke, episi bahtlı, bir-birinen yaşaylar, noğaylar, tatarlar, bağçasaraylılar. Kerçekten de acayip bir manzara oldı. Ve böyle yır, tüşüncege daldırğan bir yır, acayip mevzu. Ve endi bundan evel siz ayttıñız, ögrendiñiz belli ustalardan. Şimdi siziñ Ayudağ çalğı taqımında işte siz barsız, Ayder ağamız bar ve üç endi yaş gençler. Nasıl işbirlik ola işte? Şimdiki yaşlarnıñ fikirlerine, areketlerine nasıl qıymet kesesiz? Şimdiki yaşlar pek talantlı balalar öseler. Amma tekaran bizim tilimiz olarda yoq. A o men aytqan kibi, evel beşikte terbiye körmek kerek bala özüniñ tilinde. Nu, usta balalarımız pek çoq. Bu bizim özümizniñ tatar türkülerine icade bermek kerek. Bir türküni yırlamaq içün onı analiz etmek kerek, nasıl adamlarğa añlatıp. Bu balalarımız yavaş-yavaş bundan buyan bu siziñ peredaça, ATR peredaçası çıqqan soñ çoq körip turamız, çoq-çoq ustalarımız çıqa. Endi yavaş-yavaş ögrenirler, aytıp turamız repetitsiyalarda, böyle çalınmaq kerek, böyle çalınmaq kerek, özümizniñ avalarğa itibar bereyik degen laflar olıp tura işte. Ayder beyden soramağa isteyim, işte, Ayder, mına, oğluñız Alim beraber, mümkün aytmağa, çalışasız, em de evde de beraber, işte, mına, Alimniñ, bilmeyim, fikirleri ya da halq muzıkasını, e. Alim balalıqtan aves edi çalmaya, şey, muzıka taraftan pek. İstidatlı bala. İstidatlı, e, şimdi oquy muzıkalnıy uçilişede, üçünci kursta. İ beraber öyle, beraber eki yıl çalamız, aldım. Yanım, yanımda olsun balam, ögrensin, çalsın. Demek, meraq bar kene de halq muzıkamızğa, halq avalarımızğa. E, e, bile, bile o qadarlıq, bile, ögrene. Babası Şimdi. bile usta, bile usta yanına o yahşı usta olıp çıqmaq kerek, babasından da üstün olıp çıqmaq kerek. Endi talap etmek kerek da. Östiremiz yavaş-yavaş, bizim yanında öseler, quvanamız. Pek güzel. Ve nevbette bizde Aqtaban ve Yazğa çıqsam, işte mına popuri mümkün aytma, olacaq. Men añlağanıma köre, bir şeñ, şeñ avalar şimdi olacaq. İşte, Münver ağa, ne içün bu yırlarnı siz sayladıñız? Siz sevesiz bu yırlarnı? Men asılda balalıqtan bu yırlarnı ögrenip keldim, begenem. Aqtabannı birinci Rustem ağa Memetovten eşitken edim yırlağanını. Begenip qaldım. Babamlar da bu türkülerni begeneler. So, emcemniñ apayı, dudumız, işte, yengemiz, rahmetli oldı Kezlevde. Men yaş olğanda, endi aytacam da, kene olar Kezlev noğaylarından, Sen, torunım, Aqtabanı bilesiñmi? dep aytqan edi. Bilmeyim, dudu, ögretseñiz, ögrenerik. Bile eşitken edim uje melodiyasını, soñ Rustem ağa eşitken soñ begenip qaldım. Alim ağa çoq yırlay edi, babası, çalğıcılar çoq yırlay edi o türkülerni. Aqtaban, Çaqıcı, bu aytuvlı türküler cemaat içinde öyle de begenip qaldım. İcra etmege isteymiz işte. Demek, bugün olar icra etilecekler. Keliñiz, qıymetli dostlar, Aqtaban ve ondan soñra Yazğa çıqsam birden Yırla sazım programmasında. Menim adım Aqtaban, men atımnı maqtamam. Menim adım Aqtaban, men atımnı maqtamam. Men atımnı maqtar isem, iç bu yerde toqtamam. Men atımnı maqtar isem, iç bu yerde toqtamam. Şıbırıp ta çıqtı cüyrükler, Em aldında damavlar. Şıbırıp ta çıqtı cüyrükler, Em aldında damavlar. Damavlıdan fayda yoq, Şiypan tolu damalar. Damavlıdan fayda yoq, Şiypan tolu damalar. Kerçekten de Ayudağ çalğı taqımı bizlerni Qırım boyunca dolanıp ketirdi. İşte, em yazğa da çıqtıq, Aqtabannen körüştik. Ve Münevver ağa, men añlağanıma köre, endi siz Palvantaş yırı yazğan soñra, belki endi Qırımnıñ bir acayip yeri, barmı Qırımda öyle yer, qayerde episi tat noğaylar birlik-beraberlikte yaşap, bir-birini sevip, sayıp? Asılda Qırım içinde episi beraber yaşaylar, yaşamaq da kerek, tatlı, mabetlik, bir-birini sayıp, sevip, yaşlar qartlarını hürmet etip, öyle yaşayış kitse, soñ tatlı, mabetlik ola. Men öyle belleyim. Elbette, ve soñra sizge bazı bir yırlar da yazmağa qolayca olur, onı körip. Qolayca, bir türkü da yazğan edim, apayım Özenbaşlı. Elbette, biz çalğı çalğanda qaynağalarımız bar, olar da qavehaneler tutalar. Ya sen Taraqtaş içün yazğansıñ, Özenbaş içün yazmasıñmı dep. Öyle sualler olğan edi. Bir türküçıq yazdım, çoq nege çıqmadı, bir-eki toyda yırlağan edim. Nu, elbet, onı da yaratırıq, Cemil ağamız yardım eter, tekaran aranjirovka yapar. Sözleri de acayip. Endi, demek, bu Qırımda doğğan yırlarımız. Bu Qırımda, bu türküler ekisi de Qırımda doğdı. Qırımda doğdı. Soñra bir arada o türküni de çıqararıq, elbet. Ve, elbet, yayınımız soñuna yetip kelmekte. Büyükten-büyük teşekkürler. Bugün Ayudağ çalğı taqımı edi bizim musafirimiz, qıymetli dostlar. Men eminim, acayip daqiqalarnı yaşağandırıq beraberlikte. Men doğru aytam, Cemil ağa? Doğru, Ridvan bey, ve biz tırışacamız, elbette, farqlı-farqlı çalğı taqımlarnı bizde köstermeye. Ve men daa bir qaç söz qoşmaq ister edim. Evet, pek güzel, bizde aveskârlar da yazalar türkülerni. Ve ekseri alda bu türküler geografiyanen bağlı. Baqıñ, bir qaç afta evel Moskvalı Asan ağa bizde tuvaq aqqında yırnı icra etti. Soñ bizde keldi çöl tarafından, Çernomorskiy tarafından keldi, bizde bar edi Arsen ağa. O da geografiyanen bağlı bir yırnı bağışladı, tamam noğay qızlarğa, Çöl qızı. Çöl qızı. Çöl qızı. O pek yahşı ve pek meraqlı. Ve gençlerge de bir qaç söz aytmaq ister edim. Şimdi tamam, şimdi oquylar, olar muzıka oquv yurtu olsun, konservatoriya olsun. Elbet, anda çoq yazıq ki, qırımtatar muzıkanı keçmeyler. Lâkin bizim kanalımız da tırışacaq ve Elbet, eñ evelâ özüñiz tırışacaqsız. Ya, daa Qırımda qaldı esli-başlı adamlar. Ondan da ğayrı, pek çoq plastinkalar çıqtı. Anda büyük ustalıqnen bizim tecribeli artistlerimiz icra ettiler. Ve yavaş-yavaş bu estafeta sizge keçecek. İleride Qırım nasıl yañğıracaq? Siziñ sesnen ile. Tırışmaq kerek ve çalışmaq kerek. Mına böyle nasiatlar oldı yayınımıznıñ soñunda Cemil ağadan. Qıymetli dostlar, daa bir kere epiñizge büyükten-büyük teşekkürler biznen olğanıñız içün. İşte, ümüt etemiz, Ayudağ çalğı taqımı kelecek yayınlarımızda da iştirak eter. Bugünge ise sağlıqnen qalıñız ve ileride körüşkence.